Selamat datang di channel Wilayah Tutorial. Pada video ini saya akan berbagi kepada Anda cara membuat nama FB kosong. Nah, buat Anda yang belum tahu cara membuat nama FB jadi kosong, Anda bisa tonton video ini sampai selesai. Sebelum lanjut, jangan lupa subscribe dan tekan tombol lonceng agar Anda tidak ketinggalan dari setiap video yang diupload oleh channel Wilayah Tutorial. Dan jangan lupa bagikan video yang sudah ada di channel Wilayah Tutorial ke sosial media yang Anda punya. Dan kita bisa langsung ke tutorialnya. Langkah yang pertama yang kita lakukan adalah membuka Facebook terlebih dahulu. Di sini saya menggunakan Facebook Lite, maka saya langsung saja menggunakan Facebook Lite untuk membukanya. Dan sebelumnya saya mau logout dulu dari akun Facebook Ridwan Saiful. Nah, buat Anda yang ingin tulisan nama Facebooknya keren seperti ini, unik seperti ala-ala Jepang atau banyak sih modelnya, Anda bisa tonton video saya sebelumnya ditandai pojok kanan atas ini. Oke, saya langsung logout dari akun Facebook ini, dan untuk tutorialnya saya menggunakan akun Facebook lain. Saya keluar terlebih dahulu, kemudian klik aja ya, dan saya akan pilih salah satu Facebook yang baru saya daftarkan tanpa email dan tanpa nomor HP. Maksudnya tanpa email pribadi ya. Buat Anda yang ingin mendaftar Facebook tanpa email pribadi dan tanpa nomor HP, silakan tonton video saya sebelumnya ditandai pojok kanan atas ini. Jika sudah masukkan kata sandinya, kita bisa langsung klik bagian login. Lalu di sini kita klik bagian tidak terima kasih aja, kita gunakan data seluler agar tidak mendapatkan mode gratis. Kemudian kita klik bagian garis 3 yang ada di kanan atas ini, lalu bisa klik bagian pengaturan. Selanjutnya Anda bisa klik bagian informasi pribadi. Lalu di sini kita akan mengubah pada nama akun Facebook ini menjadi nama yang kosong. Lalu kita klik bagian edit. Selanjutnya teman-teman langsung bisa hapus pada nama depan dan nama belakang. Selanjutnya Anda tinggal menyalin pada tulisan yang telah saya beri kurung. Kemudian Anda bisa letakkan hasil salinan tersebut ke sini. Jadi Anda copy, kemudian Anda paste di sini. Kalian cek aja tulisan kosongnya ada di deskripsi. Kemudian kalian bisa salin dan letakkan di kolom nama depan dan nama belakang. Di sini sudah saya letakkan di WhatsApp saya. Jadi saya tinggal tekan dan tahan lama, kemudian saya tinggal salin dan tinggal saya letakkan. Nanti teman-teman tinggal salin aja yang ada di deskripsi ini ya. Kemudian nanti silakan letakkan hasil yang telah di copy, kemudian di paste di kolom tadi. Dan saya telah menyalinnya, maka saya langsung letakkan di sini ya. Kita tekan dan tahan lama, kemudian kita klik bagian paste. Lalu untuk nama belakang juga begitu, kita hapus, kemudian tekan dan tahan lama, silakan paste hasil yang telah di copy tadi yang ada di deskripsi ini ya. Kemudian teman-teman silakan masukkan kata sandinya untuk merubah pada nama FB menjadi nama FB yang kosong. Namun jika Anda mempunyai masalah lupa kata sandi, email dan nomor HP sudah tidak aktif, Anda bisa tonton video saya sebelumnya ditandai pojok kanan atas ini, barangkali cara tersebut bisa menyelesaikan masalah Anda. Kita bisa langsung klik masuk dan kita lanjutkan, dan kita pun telah berhasil membuat nama FB menjadi kosong. Lalu kita akan refresh dan kita akan kembali dan akan melihat pada profil Facebooknya apakah telah berhasil kita merubah menjadi kosong seperti ini, dan dapat Anda lihat nama telah berhasil menjadi kosong seperti ini. Namun jika Anda tidak bisa menyalin pada tulisan yang telah saya beri yang ada di deskripsi, Anda bisa menggunakan PC maupun laptop untuk menyalinnya. Itulah tadi cara membuat nama Facebook menjadi kosong. Semoga video ini dapat memberikan manfaat. Sekian dan juga terima kasih.